Bilai Panti Bazar RD Blog অন্তর্গত जों kaisa khonai phaimaka haisi bo khub borok suja जों ang tongo bubai age ang sinigo tangkai tabu nogo phai khona phaika khai hai bo thangmani 29 tarik thangka 29 tarik thangai ti koma mani bedini sing thama শুক্রবার হট 12টা বেলা কামা শুক্রবার হট 12টা ও কমাখা কমা হনি সিং থনাই সিং ফাইকা বিনি নুখুং নাইদি বলাইखि वानामा सिंसा आंलाबा इगसे तमा दिया नबा बिनि साजलामा सा दङ बिनि साजो ब आं कइनाय जौतो जे तिलां थांनाय एजेन्ट बिशेष खलायै बनो कइनाय आं नरक जेहेतु तिलां थांका अबनो रुतुबै Kisisa boboro taunal jehetu jaga tonguba abono rutungnani chesta khlaidi tegese koinai aro sini bibinno jaga samung tangu Bengaluru Chennai Hyderabad ibai jaga samung tangu sini borok ni hin kaisa aro organization tong o organization team borok अनेक borok no subamani busung nugo ke thika angka borok no tubi rupayo sunga borok rong no koinai borok jehetu ro tongba o nukhung no nai o borok no nai borok isa gana tongma ba borok khush khlaike leike hamnai hini borong thani bang koi ke Tripura sarkar বিশেষ khlai chini prashasonik rok borok no koinai je omo police prashasoni bisingti phano obo naituk jangni thung ni borong no koinai